Hadirin sidang jamaah. Narekko ri lalenna Korangnge, iye mancaji dallele berkaitan iyaro sempajang lima wettu, iyaro denre ubacangekki. Surah Al-Isra ayat yang ke-78. Al-Isra 78. Nakkeda koro adanna Puang Allah Ta'ala, "Aqimis salata." Tettongengi sempajangnge. Liduluki syamsi, dari condongnya matahari, dari miringnya matahari. Bettuanna narekko iyaro matanna essoe sudah sedikit miring ke sebelah barat. Nasaba narekko iyatu matanna esso persis ri tengngana langie, de naweddikki massempajang. Istilahna fappikihie waktul istiwa. Waktu istiwa. Lebih jauh gurutta narampengekki, ada lima waktu terlarang orang melaksanakan salat kecuali karena sebab. Tiga yang berkaitan waktu, dua yang berkaitan perbuatan. Itega nakenna tiga berkaitan waktu? Terlarang hukumnya melaksanakan salat persis matahari terbit. Terlarang hukumnya melaksanakan salat persis matahari di tengah langit. Terlarang hukumnya melaksanakan salat ketika matahari terbenam. Iya diaseng berkaitan waktu, tapi engka to berkaitan perbuatan. Pura massempajang subuh sibawa pura massempajang assara. Kenapa dikatakan berkaitan perbuatan? Larangan itu nanti berfungsi setelah yang bersangkutannya itu melaksanakan salat itu. Jaji narekko engka tau pura manenni tau mabbere jama ri masiji'e, tette 5 lewa cedde. Motoi kasi sitengngana 6. Dega ro di massempajang naro? Pappuri massempajang dari masiji, oh de, tette mutu alena. Makkeda melo massempajang sunna, apa biasana massempajang sunna kebeliai. Naero wettu engka empa, wedding mupa, narapi mupa. De nawedding garo, silakan boleh karena Anda belum salat subuh. Tapi bagi yang sudah, dena. Rewaki. Liduluki syamsi, pemahamanna gurutta fattafsir e, dua koro, sempajang loro sibawa sempajang assara. Ila ghasaqil laili, narapi tama'na wenni sampai masuknya malam. Napakkelori koro sempajang mangaribi sibawa essa, jadi eppan. Wa qur'anal fajri, nennia tettongettoi sempajang subue. Tama-tama lebbi ku engka hadir. Ri lalenna iya aya'e, iyaro Puang Allah Ta'ala naistilakangngi sempajang subue Qur'anal fajri. Qur'an. De nakkeda koro wa salatal fajri, tapi wa Qur'anal fajri. Kenapa salat subuh diistilahkan dengan Quran? Saisa fattafsir e, napahangi makkoe. Di situ digunakan kata Quran khusus untuk salat subuh, nasaba iyaro sempajang subuh duang rakammi bawang disunnakengngi, dianjurkan agar agak sedikit diperpanjang surah yang dibaca setelah Fatihah. Bettuanna disunnakengngi lampe-lamperi cedde iyaro panguppu'e tabacae narekko massempajang subuhki. Bettuanna dilampe-lampeki yang wajar-wajar sesuai dengan waktu. Pangkato tu taliwa-liwa. Engka purami maeng ka sempajang subuh Juma. Alena imang. Talliwa carana lambana mabbaca. Kita salat subuh tepat waktu, sempajang subuh selesai persis tette 6. Ittana. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Ittabaha. Iya terlalu slow. Bettuanna situju-tuju. Situju-tuju. Makana tu narekko bacaki hadis berkaitan iyatu surah-surah. Iyatu gellona kitab Bulughul Maram. Engka kero bab tentang sifatus salah. Babu sifatis salah. Ko de' usala paringerrang, 61 hadis koro naputtama Ibnu Hajar Al-Asqalani. Termasuk koro hadis-hadis yang menjelaskan surah-surah apa yang dibaca Rasulullah narekko male panguppu sempajang lima wettu. Khusus untuk subuh, umumna Nabitta nabaca surah-surah at-tiwal yang panjang-panjang. Lampe-lampe. Narekko makkutanaki aga hikmana, magi nengka disunnakekki aga supaya dilampe-lamperi iyaro panguppu ribacae? Jawabanna engka ri cappa'na aya'e, "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Karena sesungguhnya di dalam salat subuh itu, pada salat subuh itu disaksikan. Karena sesungguhnya salat subuh itu disaksikan. Disabbi. Hingga sabbi disaksikan oleh malaikat. Apakah empat salat yang lain tidak disaksikan malaikat? Iya manenna sempajangnge nasabbi maneng malaikat. Tapi khusus untuk subuh, khusus untuk subuh, disaksikan dua kelompok malaikat. Ternyata iyaro malaikatna Puang Allah Ta'ala tabbage-bage tugasna. Ada juga kelompok-kelompok tertentu. Engka diistilahkan malaikatun nahari, engka to diistilahkan malaikatul laili. Malaikat siang dan malaikat malam. Profesor Quraish Shihab, engka tu bukunna warna cella yang berjudul Yang Tersembunyi. Aga nacarita koro malaikat, jin, iblis, dan lain sebagainya. Naputtamai seddi judul malaikat siang dan malaikat malam. Jadi ripani koro makkeda iyaro malaikatna Puang Allah Ta'ala dua kelompok, engka malaikat siang, engka malaikat malam. Di mana mereka yang kalau menurut bahasa kita serah terima tugas? Idi tomo bahasa kaya serah terima tugas waktu subuh. Jadi mereka waktu subuh dihadiri dua kelompok malaikat. Nasaba dua kelompok malaikat sabbi sempajatta, lampe-lampe ri panguppuna supaya disaksikan dua kelompok malaikat. Berkaitan makkeda iyaro malaikat dua kelompok, engka malaikat esso, engka malaikat wenni, seirama to yang disampaikan penjelasannya hadis yang berkaitan tentang jenazah. Ri lalenna to Bulughul Maram, engka to tu Bulughul Maram, Kitabul Janaizi, bab tentang jenazah. Ko de' usala paringerrang, 63 hadis kuro naputtama Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Salah seddi di antarana engka hadis makkoe, "La tudfanu mautakum bil laili illa an tattarru." Alena gurutta iya maneng ko sala barisika tapaccocokka. Jangan kuburkan orang matimu, jenazahmu pada waktu malam, kecuali narekko terpaksa. Aja mulemmai to matemu ri wenni, kecuali karena terpaksa. Aga hikmana? Nasyarani gurutta Imam As-San'ani. Siaga egana alasan koro nakemukakan Imam As-San'ani, magi nengka Nabitta de' napalaloki lemme to mate ri wenni kecuali terpaksa, salah seddi di antarana engka koro makkeda, karena malaikat siang lebbi makkamasewi, lebih lemah lembut dibandingkan malaikat malam. Tennia pengertianna makkeda malaikat wenni makassara. Lemah lembut muto, tapi lebih lemah lembut malaikat siang. Iyaro dipahangnge berdasarkan pemberitaan riwayat hadis, iya manenna malaikatna Puang Allah Ta'ala makkamase. Kecuali empat malaikat, mappammula mancaji malaikat narapi matteru-teru, tidak pernah tersenyum, apalagi tertawa. Mappammula mancaji malaikat, de' memetto nengka nacabberu, apalagi macawa. Bukan dia tidak mau, de' metto naissengi. Ibarat komputer tidak punya program tersenyum. Nomor seddi, malaikat Malik, penjaga neraka. Nomor dua, malaikat Israil, malakul maut. Tiga, empat, itu yang di alam barzah. Munkarun wa Nakir. Sesuai riwayat, iyamaro dipahangi. Dan malaikat-malaikat Allah lemah lembut, tapi lebih lemah lembut malaikat siang. Jamaah yang saya hormati. Jadi, iyaro alasan kenapa sampai salat subuh dianjurkan supaya diperpanjang sedikit surah yang dibaca setelah Fatihah. Akkattana bare sempajatta iyaro disaksikan oleh dua kelompok malaikat, malaikat siang dan malaikat malam.